On the ground for us. If you are just joining us, our breaking news story is that musician Kelly Khumalo has passed away. We will speak to her colleagues in a short while. Ndiyayazi ke inoba nithi, "Oh hayi, mamgobhozi, inoba lulwimi lantoni olo uluthethayo okanye bubuxoki bantoni?" Kodwa ke nizivele bethunani iripota ka-eNCA okanye ipresenta ka-eNCA isithi kusweleke uKelly Khumalo. Phofu ke esitsho emveni kokuba kuvakele ukuba kusweleke umculi uWinnie Khumalo, abantu ke baye bathi kusweleke uKhumalo o-wrong, into ethetha uba bekufanele nguKelly lo uswelekileyo. Le nto ke bayithetha phaa kwi-social media platforms, ingakumbi phaa kuTwitter, njengoba ke niyazi uninzi lwabantu lutyhola uba uKelly Khumalo unesandla ekubulaweni kukaSenzo Meyiwa. Naw ke le ripota iye yathi ngokuthetha le nto yathi 51-year-old, kwacaca ke ukuba hayi mani, inoba uyabhidanisa nomama uWinnie Khumalo. UKelly Khumalo ke uye wayibona le clip, wayifaka ke ku-Instagram wakhe ekhapha ne-caption ethi, "You may hate me or even think very less of me. However, this is very reckless, ignorant and disrespectful, not only to me but to those who love and care about me, especially my kids. Put some respect on my name." Now abantu ke baye bangena ke phantsi kwala post kaKelly Khumalo bathi, "Yho hayi, this is very disrespectful." Abanye ke babe besithi, "Hayi wethu, yimisteyikhi." Abanye ke, njengoba senditshilo, uba baye bathi, "Hayi wethu, uKelly Khumalo yinoba ibinguwe vele," ngenxa yale nto ke yekheyisi kaSenzo Meyiwa, njengoba benditshilo. Now abanye ke baye bathi, "Hayi wethu Kelly, ithetha ukuba le nto usezophila. Xa kuthiwa umntu uswelekile abe esaphila, ithetha uba usezophila." Sithi rest in peace ke kumama Winnie Khumalo, ongeyena yena uswelekileyo nyhani. Ireporter yenze imistake indeed, and ke bayatsho abantu uba uye wacela noxolo, bade batsho nakuKelly Khumalo bathi, "Kutheni le nto ungayifaki ke nalaa clip whereby echaza uba wenze imistake, wacela uxolo?" Wathi uKelly Khumalo she doesn't care, okusalayo they were reckless. Anyways, khanitsho nini uba nicinga ntoni ngale video. Umamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.